Урамра кӗрхи сивӗ кунсем, малалла вара хӗл те ҫывхарать. Хамӑр ӑшӑ тумтир тӑхӑнатпӑр пулсассӑн пирӗн ятарлӑ ҫар операцийӗнчи ентешсем ҫинчен манмалла мар. Ятарлӑ кӑмакасем, ӑшӑ тумтир, пушмак, эмелсем, строительство хатӗрӗсем пӗтӗм республикипе пухнӑ пысӑк калӑпӑшлӑ пулӑшу Чӑваш Енрен ҫула тухрӗ. Кӗҫех вӑл Херсон тата Запорожье облаҫӗсенчи ентешсем патне ҫитӗ. Ҫӗршыв умӗнчи йывӑрлӑх пӗтӗм ҫынна пӗр чӑмӑра пухать. Халӑхӑн вӑй-халӗпе пысӑк калӑпӑшлӑ пулӑшу Чӑваш Енрен 18-мӗш хут каять. Гуманитар пулӑшӑва ямашкӑн питӗ пысӑк пулӑшу кӳрет пӗтӗм республика ҫыннисем. Вӗсем тӑрӑшнипе паян куна пуҫтараҫҫӗ ялсенче, хуласенче ӑшӑ тумсем те, материалсем те. Кашни пурӑнакан ҫын вӗсем аслӑ ӑрусем-и, ҫамрӑксем-и никам та айккинче юлмаҫҫӗ, вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ пирӗн ҫӗнтерӳне хӑвӑртрах ҫитермешкӗн. Ятарлӑ ҫар операцине ентешсем патне хӑйсен вӑйӗпе кайса килекенсем те пур. Тӑван халӑх пулӑшӑвӗ салтаксене чӑнласах та хӑват кӳнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫак зона спецоперацине ӗнтӗ виҫҫӗмӗш хут кайса килтӗмӗр. Халь ӗнер анчах килтӗмӗр. Конечно, унта пире кӗтеҫҫӗ. Салтаксем ҫималли ӗҫмеллисем пурте пур, анчах та килтен илсе кайнисем ҫимӗҫсем питӗ вӗсемшӗн хаклӑ. Вӗсене мӗнле калас ӗнтӗ, килтен пынисем кӗтеҫҫӗ вӗсем. Салтаксем вӗсем пирӗнпе курса калаҫнӑ хыҫҫӑн килте пулнӑ пекех хӑйсене туяҫҫӗ. Тавтапуҫ теҫҫӗ. Вот шкул ачисем письмосем парса ячӗҫ. Ҫавсене хӑш-пӗр письмосене вуласассӑн вӗсем куҫсен шывланаҫҫӗ. Шкул ачисем те паян вӗсем пек паттӑр пуласшӑн. Шупашкартан кирлӗ хатӗрсемпе тиеннӗ икӗ вӑрӑм машина тата чӑрмавлӑ ҫулсем тӑрӑх ҫӳрекен пилӗк тимӗр ут ҫула тухаҫҫӗ. Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Вӑрнар тӑрӑхӗсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кунта вӑрӑм машинӑсене хӑмасемпе тултарнӑ, пӗтӗмпе 50 куб вӑрман. Пулӑшни сая каймастех. Ҫул ӑнӑҫлӑ та тумхахсӑр пултӑр, ҫак пурлӑх ентешсене хавхалантартӑр тесе Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Мӑнҫырма ялӗн чиркӳ настоятелӗ пиллесе ҫула ӑсатса ячӗ. Турӑ пулӑшсан тепӗр икӗ-виҫӗ кунтан ҫакӑ пӗтӗмпех салтаксем патне ҫитмелле. Во имя Отца и Сына Аминь.